Good morning. Good morning, guys. Good morning from Blantyre, Malawi. Good morning from Blantyre, Malawi, guys. It's a beautiful Thursday morning outside. The sun is out, blue skies. Yeah, very, very beautiful. Akuluakulu, ndifuna ndikambeko nkhani yokhuza maJews kapena Israeli. Okay? Ndifotokozepo zinthu ziwiri chifukwa pa intaneti pali anthu ambiri amene tikukamba za Israeli komanso maJews. Ndiye ndingofuna ndifotokoze kusiyana ndipo ndifotokoze kuti chifukwa chani maJews amaoneka kuti akupanga control zinthu zambiri pa dziko pano, akukhala amphamvu kwambiri pa dziko pano, ndi chifukwa chani. Okay? Cholinga cha video hii sikufuna kubakila maJews kapena kupanga attack maJews. Yeah, ndingofuna for information yabe, out of curiosity. Ndikuziwa zoti anthu pali ma conspiracy theories ambiri pa internet, and ambiri amadana pali anthu odana ndi maJews, odana ndi Israeli, amene amapanga so ma conspiracy theories yawo kuwafotokoza maJews. Aliponso anthu ena osapota maJews, opanga defend maJews, amene so amapanga so ma videos yao, information yao yopanga downgrade kapena kupanga attack maJews. Ine ndingofuna kupereka a perspective ina yoti ife tione. Zomwe wambi ndikati maJews ndikukamba anthu amene race yao kapena cultural identity yao ili Jewish. Sikuti iwo amakhala ku Israeli. Iwo ali maiko osiyana koma makolo awo anachokera ku gulu la maJews amene anathawa persecution ku Israel. Choti anthu fetidziwe, mwina mwandiona ine mavideo pa nkhondo ya Israel ndi Iran. Pena pake nimapanga ataki Israel chifukwa nimaona kuti it was unfair kupanga ataki Iran. Koma mbiri ya maJews so nimaitsatira. MaJews anapezeka bwanji ku Europe, anapezeka bwanji all around the world, paka ku America, anapezeka bwanji ku Poland, ku Russia. maJews aja anali gulu limene limapangidwa persecute kwambiri ku Middle East kuja. Ku Middle East kuja kunakhalapo mmanja mwa ulamuliro wa the Roman Empire. Tukuziwa kuti nthawi yomwe Yesu amaphedwa kunali kuli ulamuliro wa Roma. Kumabwera kumene kuja kwa jina Herod aja. Herod ajina mafumu a Chiroma. Ndiye nthawi zina kukakhala ulamuliro wa Chiroma uja umapanga persecute maJews chifukwa amasiyana zikhulupiriro. maJews chifukwa cha chikhulupiriro chawo amakana zinthu zomvera ulamuliro wa ma occupiers aja. Ndiye chifukwa chosamvera mmene amapangira masiku ano mmene timanenera amboni za Yehova zakuti kukana amapangidwa, amatsalidwa kupangidwa persecute, including kukanizidwa kuti akhale ndi malo, kuti agule land, ayiwo apeze land, amakanizidwa. So maJews amakhala akuthawa kuchoka apa ukasaka malo amene kuli kamtendere kumene angabisale kukwena, ndi chifukwa chake anapezeka kuti akumwazika. Si ulamuliro wa Chiroma ukha kumene kujaso kakhalaso ulamuliro wa Persians, the Persian Empire. Kwakhalaso ulamuliro wa Persian. Ma-Persians ndi anthu ngati aku Iran aja. Mwapeza anthu aku Iran aja anapolamulirako madera ngati kumene kuchako kwa Middle East kose kuja. Nthawi imene ma-Persians amalamulira ija, maJews so analiso ngati kuti apangidwa occupy, ali under the Persian Empire. Ndiso kunaliso persecution iso, amathawa so chanjani kumamwazikana. Okay? This is just a perspective yoti mumvesese. Ndana mwazikana all around the world. Kuchoka pamenepo 19th century tukuziwaso kunaliso hatred ya towards maJews. Komano ndi chifukwa chani maJews aja amapezeka kuti they are very successful. Muzaonesese kuti anthu amene akuponderezedwa kwambiri akathawira ku dziko lina lake ndi kukakhala kumene kuchako, amakhala anthu osamala kwambiri, ndipo amakhala anthu amgwirizano, ndipo amakonda kupanga zinthu mwandondomeko, ndipo nthawi zambiri amachita bwino. Ndikasi ndi chisanzo ku Malawi kuno. Tili ndi umboni onena kuti ma Burundi akabwera kuno ma business awo amachita bwino. Burundi atakubwera apa kutsekula business ulemera. Ma Burundi aja ali ngati maJews. Majuzi so chifukwa chothawa kwawo kumakhala m'mayiko mwaene akapanga ma business
amapezeka kuti they are being successful. Right? Amakhala ngati anthu ajonena kuti iwo they know this is their life. This is their lifeline. They amachita kuna business yacha. Chinanso anthu oti simukukhala ndi malo, simukuloleka kukhala ndi malo, mukapita uku anthu akusalani inu majuzi. Mumafuna mukhale ndi security yake, mumafuna zinthu zonena kuti mutha kuthawa nazo, chuma choti utha kuthawa nacho. Mukuchiziwa chuma choti munthu utha kuthawa nacho? Ndi degree ito. Nkhondo iniyo itati ayamba wanu. Simunganyamule wholesale yanu yokuthawa nayo. Simunganyamule farm yanu yokuthawa nayo. Koma mutha kuthawa ndi ubongo wanu ndi certificate yanu. Mupita ku dziko lina mukanena kuti ine ndi PhD. Kumene kuja mupeza ntchito. Mukanena kuti ine ndi masters. Kumene kuja mupeza ntchito. Koma amene anali ndi physical wealth, munali ndi ng'ombe zanu chanjani mukathawa muthawa nokha chuma chonse mwachitani mwachisiya. So majuzi amene amakhala m'mayiko ngati ku Europe ku America muzaonesesa amachita bwino kwambiri m'masukulu. Utha kupezeka kuti majuzi ningonepereka mwachisanso America yonse majuzi population ya Jewish Americans ndi 2%. Koma kuti mupite mu universities aku America, Ivy League ma universities amene ali amwamba kwambiri, top class universities ku America, mukapeza kuti population ya majuzi ma students amene pa country population ndi 2%, koma ma students amene ali mu Ivy League schools population yawo ya ma Americans ya ma Jews mukapeza kuti kufika 20%, 25% ya ma students amene ali ma Ivy League moja kukhala ma Jews. Mumvesa zimene ziziputaso kuzitenga kwa anthu ngati ma Nigerians. Mupite ku America mukaone kuti Nigerians ma immigrants ochokera ku Nigeria population ya America ali pa percentage yanji mzaona ndiyo chepa. Koma kuti mupite mu universities matopu mukapeza kuti ma Nigerians population yawo ndi yaikulu. Excuse me. Now, my Jews aja, they have been successful ku academics. Right? And chikhalidwe chawo, culture yawo imapanga push anaja kuti aphunzire, imapanga value education. Mwamvesa And you can take that casually kuti history zimene akumana nazo iwo ajambeza kuti akupanga value education ichi. Kuti mupite mukaone ma Nobel Prize mphoto za akatswiri enieni za maphunziro pa nkhani ya physics mukaone ma Jews mukapeza kumene kucha. Right? Albert Einstein Jew. Mukapeza kumene mucha. Mupite mukapeze kuti ku Europe kucha anthu amene ali ma university ma professors ma different fields mukaone population ya ma Jews. Mukapeza kuti education ijanaitenga kwambiri. Now, question yathu nkumati masiku ano timati ma Jews are very powerful, akupanga rule the world. Muzaona kuti rule the world yomwe imanenedwa ija ndi chifukwa choti aphunzira ma business, akupanga ma business ali ndi makampani akuluakulu for survival, right? And makampani awaja amakhala ndi influence pa zinthu. Tuonere video yachiwiri. Tisanapite ku video yachiwiri. Ningopereka kachisanzo. Inuyo munamuuzapo munthu ina wake mutapina mtima kunena kuti uzandifuna. Maende statement imeneyo. Kapena inuyo munthu ina wake anakuuzani kuti uzandifuna. Statement yonena kuti uzandifuna imatanthauza kuti yani. Right? Now, mutenge statement imeneyo kuti muiganizire bwino yonena kuti uzandifuna. And iweyo kuti unene kuti hayi iwe sindingakufune iweyo yayi. Sindingakufune iweyo. Ndiye kuti munthu amene uja ulibe nayo ntchito. Mwapeza? Koma kwazangopezeka kuti iweyo ndi wakumana nacho chinthu china chake chomfuna munthu amene uja. Ndi pameneno umazenyozeka ano sopano. Kuti how do you face that person? Ye mwana kuuza kuti uzandifuna ucha. Imene ndi chisanzo chimene majuzi amapanga. Chifukwa choti ali ndi ndalama, ali ndi amapanga control makampani akuluakulu, ndiye amapezeka so kuti akupanga control mayiko. Mphamvu. Chifukwa mayiko anja amakhala kuti akufuna ndalama. Ma politicians aja amakhala kuti akufuna ndalama. Ukakhala chisankho ku America kuja amakhala kuti anthu afuna kampeni afuna ndalama. Ndiye majuzi aja amene kuti uzandifuna. Ndipo chake amaoneka ngati kuti they are very powerful. Chifukwa chimenecho, right? Which is obvious. Ngati ukufuna kuti usapangidwe control ni majuzi, usafune. Ngati ukufuna kuti usafune zinthu zimene iwo amapanga provide, zinthu zimene iwo they are in control of. 1, education. 2, ndalama, ma investments, ma banking anapanga control. Right? Chifukwa cha kufuna kuti apeze chinthu china chake, they control those things.
And because of that, they are able to dictate kwa anthu amene azafuna. Mwamvese? Koma kwa dziko limene silimafuna china chilichonse kwa Jews, there's nothing to worry about them.